Yiwen usteqsi, si zik bɣiɣ ad steqsiɣ wigad ixeddmen isefra, wigad yettarran isefra, wigad yettgin isefra, bɣiɣ ad nemmeslay taqbaylit. Nuɣal lawan-agi deg nettedder, taqbaylit ad s-nsel di tuɣac, di tezlatin, ad s-nsel deg isefra, lameɛna akka ad s-nettmeslay akkagi gar-aneɣ, mačči d taqbaylit, mačči am tinna. Aṭas imeslayen mačči nneɣ, aṭas, d aserwet, asmi nettmeslay akkagi gar-aneɣ. Asmi bɣiɣ i teqbaylit akkagi n ṣṣeḥ ad sleɣ i yisefra neɣ ad sleɣ i kra n tezlatin, mačči akk tizlatin. Kemmini bɣiɣ ad tefkeḍ tamuɣli-inem. Kemm asmi tettmeslayeḍ akka d yemdanen, amek i tettmeslayeḍ taqbaylit, wasmi txeddmeḍ isefra, d acu d taqbaylit-im? Tanemmirt. Tanemmirt-im. Taqbaylit-iw nekk d tin ɣer yemma i ttaruɣ. Ssexlaḍeɣ kan akka ciṭuḥ ciṭuḥ n yimeslayen-agi n tmaziɣt n tura. Axaṭer acimi? D lɛali, d imusnawen i ixedmen tamaziɣt, ɛettben fell-as. D lɛali, i wakken ad as-awen neḥwaǧ-itt mliḥ mliḥ. D acu kan, acku di tmurt mazal ur tt-ssinen ara. Mazal ur tt-ssinen ara tmaziɣt-agi-nni i yellan akka tura. Nekkini ttaruɣ s teqbaylit bac ad iyi-d-fehmen, bɣiɣ ad yaweḍ ṣṣut-iw ɣer ɣur-sen, ad iyi-d-fehmen. Yakan tageldunt-agi n lɣerba aṭas i yi-d-yesteqsan, din deg Ottawa, tikkelt-agi iɛeddan, nnan-iyi-d iwacu d lɣerba, acimi mačči iminig, isemmaḍ. Nniɣ-as tamezwarut mezwura, le titre mačči nekk akk i t-ixtaren, fkiɣ-d d ṣṣeḥ nekkini, yefka-d netta Mass Racid Ulebsir, ahat tessnem-t, édition Afriwen, fkan-d deg tlata yid-sen, fkan-d ismawen, fkan-d les titres, nekk fkiɣ-asen sin neɣ tlata, iɛǧeb-asen wagi, xtaren wagi. Wagi d tamezwarut, tis snat, lɣerba, bac ad iyi-d-fehmen, bac ad iyi-d-fehmen di tmurt, xaṭer ur ssinen ara, mazal ur ssinen ara iminig. Daɣen, ulac ad sen-yeɛreq akk, nekkat taqbaylit ad tt-nesseqdec, ad tt-nesseqdec di tmurt, neɣ dagi, neɣ anda nniḍen, ulac ad ttaggaden daɣen-nni ad sen-teɛreq. Ṣafi, nekkini sseqdaceɣ taqbaylit, ttaruɣ s teqbaylit. Ssexlaḍeɣ kan akka imeslayen, imeslayen, bac ad ruḥen s leɛqel kan nutni. D acu ara m-d-rreɣ tiririt? Tiririt-iw ɣef usteqsi-inem, amedyaz, mi ara yexdem asefru, iḥemmel ad t-iwenneɛ. Mi ara tesleḍ akken i kemmini i usefru, iɛǧeb-am, axaṭer yettwenniɛ-it. Imeslayen neɣ le sujet, ɣef acu i t-id-yewwi, neɣ yesɛa lmeɛna, yerna imeslayen-nni iseggem-iten, ad am-d-yeɛǧeb. Ma yella d lehdur-agi kan n kul ass, ssarameɣ rriɣ-d ɣef usteqsi-inem. Yiwen n wudem kan i d-rriɣ, xaṭer udem-nni, xaṭer tura akka ad truḥeḍ ɣer Fransa, ad tafeḍ les Français parlent français. Ɣas akka qqaren shopping, qqaren akka kra n leḥwayeǧ, lameɛna à 90% ttmeslayen français. Les Anglais pareil. Nekkni Aɛraben daɣen ttmeslayen taɛrabt. Nekkni s Leqbayel, ur ttmeslayeɣ ara ɣef Imaziɣen s umata, ad mmeslayeɣ kan. Nekkni nessexlaḍ bezzaf tafransist. Nekkni mačči kan ula taɛrabt, aṭas n yimeslayen akk. Aṭas n yimeslayen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, di ttawilat-agi umeslay gar-aneɣ, deg wudmawen-agi umeslay gar-aneɣ, ma d agella nkemmel akka, ad ɣ-truḥ. Axaṭer deg umeslay-nneɣ, aṭas, aṭas i d-yeccicen. Mačči zeɛma, je suis pas contre les emprunts, hein, yelha, yeɛni, ad d-tawiḍ imeslayen akka akk akka, ma meɛnen, balak ur ten-nesɛi ara, ahat ur ten-nesɛi ara, neɣ esthétiquement cebḥen, neɣ ur ẓriɣ ara. Lameɛna nekkni, am akken taqbaylit-nni, simi ara nettaẓ ar zdat, simi ameslay-nneɣ s teqbaylit yettruḥu. Ɣef wayagi, asmi sleɣ i temɣart tettmeslay, qqareɣ-d, tura mačči d tamedyazt, ah? Tettmeslay taɛrabt, as-qqareɣ taɛrabt, ay a yemma, taqbaylit taqurant, irkul nekkni gar-aneɣ ur tt-nettmeslay, yeɛni, chaque génération, yettruḥu-yas un pourcentage n teqbaylit, ama d yiwwas ad naf iman-nneɣ ulac, yeɛni, di la communication naturelle, au quotidien, ad d-iniɣ s trumit akkagi bac ad tfehmeḍ, Fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Truḥ-aɣ teqbaylit, truḥ-aɣ. Tameṭṭut lɛali, acu ara m-d-iniɣ, drus i iɛeddan ɣef tmurt n Leqbayel. Ma mel-iyi-d ma drus i iɛeddan ɣef tmurt n Leqbayel, atan, awi-d imi nettfakka. Ama d les télévisions, taɛrabt tekkat, tekkat, tekkat tesrakkat akken i qqaren akken, ama d leǧwameɛ, ama d Ula d zik, ula d tajmaɛt, ula d zik-nni nesɛa tajmaɛt. Ḥekmen deg-s yergazen-nneɣ, teddun f lḥeqq. Tura ulac-itt. Zik cfiɣ d nekkini kan, nekk meẓẓiyeɣ, mačči d tameṭṭut tameqqrant d tamɣart. Cfiɣ-d zik-nni ulac takerḍa deg tuddar, deg tudrin. Ulac takerḍa deg tudrin. Zik-nni nettaǧǧa tiggura ldint. Neggan, nettnusu deg ufrag. Tura lbaṛudaj, ḥacakum iḍan, ula d aɛessas ttawin-t-id. Tura imi nesɛa, acimi nesɛa tura nesɛa, ma tebɣiḍ ur k-yeɛǧib ara lḥal, ruḥ ad teṭṭfeḍ lavuka, ruḥ ɣer ccreɛ. Ccreɛ d acu ad aɣ-d-yewwi? Yewwi-aɣ-d ad nexṣer idrimen d tazzla, ur nesɛi d acu. Zik-nni ur nesɛi ara imukan di taddart. Tura tamurt n Leqbayel, nekkini ma ruḥeɣ, ttruḥuɣ yal aseggas, ttruɣ. Ndina, ur tteffreɣ ara fell-awen. Tettru. Yeɛni ur sen-ttaǧǧaɣ ara ssenni akk, ssenni akk ḥemmleɣ, mačči d tabelɛaṛ, ḥemmleɣ ad nnaɣeɣ, meɛna akka i yi-d-ixleq Ṛebbi, dayen. D ayen i yellan, ur susumeɣ ara, ur tteṭṭfeɣ ara imi-w. Deg wayen i ẓerreɣ, deg wayen i ẓerreɣ, ama d tutlayt, ama d llebsa, ay llebsa, yeḍra uxeṣṣar di tmurt-nneɣ. D axeṣṣar, kem d acu, tutlayt ad teẓriḍ kan, awi-d imi d-teggra akka. Ruḥeɣ ɣer Bgayet, ttruɣ, ulac akk wi iheddren taqbaylit. D taɛrabt akk. Ruḥeɣ ad ddemandiɣ d acu ara ččeɣ, d taɛrabt akk. Acu d, yeḍra leɛǧeb i yeḍran. Qqleɣ kan mumkin ara tura. Awi-d, nefṛeḥ imi tedder ar ass-a. Tedder. Aql-aɣ nufa-tt-id, aql-aɣ nettmeslay-itt. Ad nexdem fell-as, afus deg ufus. Nekk d tagi d tiɣri-inu i tlawin tiqbayliyin. Win izemren ad d-ifk ula d un petit geste kan akkagi, ciṭuḥ kan akkagi-nni, ad isebgen iman-is d aqbayli, atan d aṭas i yexdem. Tanemmirt-im. Ma ḍelmeɣ, d kunwi i yeẓran. Aya Kamal. Azul, sslama-nwen, anṣuf yes-wen, tusam-d si Ottawa. Tanemmirt. Mačči d asteqsi, mačči d tuttra i sɛiɣ, d tamawt i sɛiɣ. C'est une remarque, tamawt i sɛiɣ, ad tt-id-xedmeɣ, sɛiɣ snat. Tamezwarut, d ayen yessefraḥen, ma ula kiki tameṭṭut tura, ungal neɣ d ayen nniḍen, tusa, ad d-tas ar dagi, neɣ ad ɣ-d-tmeslay ɣef wayen tura, ad d-iddu wergaz, ad d-iqqim yid-s. Wagi d ayen igerrzen. Tamawt tis snat ɣef tmeslayt, imi la nettmeslay, axaṭer d tameslayt la nettmeslay, d tameslayt i ɣ-yecqan. D tameslayt i ɣ-yecqan. Cukkeɣ akka tellam s wigad-agi yettarun, ɣur-wen, meḥsub, amek ad d-iniɣ, une responsabilité tameqqrant ɣef wayen yeɛnan imal n tmurt n Leqbayel, ayen yeɛnan idles-ines neɣ tameslayt-ines. Xaṭer tura, ayen iɛeddan, teɣli, d acu yesseɣlin tameslayt-nneɣ neɣ d acu i tt-yesseɣlin? Iṛumyen fkan-aɣ-d imeslayen, neṭṭef-iten, nebɣa neɣ ur nebɣi, Aɛraben kif kif, mkul yiwen d acu, yal yiwen d acu s wayes yessexdam, alarmi d-newwi imeslayen ansi nniḍen. Ma yella nkemmel-itt akkagi, taqbaylit ad truḥ. Yusa-d tikkelt iɛeddan yiwen ar dagi yemmeslay-d, yenna-k tameslayt-agi-nneɣ n teqbaylit d tameɣbunt, ur tesɛi ara imeslayen. Safi, nekkni ad ddmeɣ kan amedya ɣef wawal-agi d-nemmeslay akka, lɣerba. Xaṭer lɣerba-agi yesɛa yiwen unamek-ines, c'est l'Occident, yekka-d si l'Occident, lɣerba, c'est l'Occident i d-yekka. Ass-a, ma nwali wid yunagen, unagen akk di yal tama n ddunit, ad naf dinna. Ilaq ad nɛass iman-nneɣ d acu i nessexdam imeslayen, yerna awal-agi-nni, ad d-nini yiwen yunag, ahat nekkni, nekkini seg At Yiraten, Tizi Uzzu, deg At Yiraten, ur tessineɣ, ɣur-i d amaynut wawal-agi, ur tessineɣ ara, lameɛna llant tamawin nniḍen i t-yessnen, i t-yeqqaren, i t-yesseqdacen. Ma tkemmel akkagi-nni, awal ur sseqdaceɣ ara di taddart-iw, ad s-iniɣ ur iṣeḥḥa ara, yusa-d ansi nniḍen, terwel fell-aneɣ. Tamawt kan ɣur-wen, am akka d-nniɣ, akka tettarum, wid yettarun, ɣur-wen la responsabilité. Ilaq ad tessizedgem ciṭuḥ tameslayt-agi. Tanemmirt. Zwareɣ-ak-d deg-s. Nniɣ-ak nekk ttaruɣ taqbaylit i d-ṭṭḍeɣ ɣer yemma, meɛna kan akka ttḍeggireɣ-d ameslay n tmaziɣt-agi. Tura ixeddmen imusnawen-agi, aṭas i ɛeddlen fell-as, mačči d turart i tturaren. D tamusni, d lxedma i xedmen, d acu, aql-i ameslay kan akkagi. Ameslay akkagi, axaṭer di tmurt ur fehhmen ara tamaziɣt. Zwareɣ-ak-d yakan deg-s wannect-agi, hedreɣ-d fell-as. Tanemmirt-ik. Yella wara, ruḥ a Racid. Win yesɛan asteqsi. D acu teqqarem? Inig, a Ǧamil? Nekkni ur neqqar ara, mi ttcfiɣ neqqar lɣerba. Baba yunag 17 iseggasen deg leɛmer-is ar tmurt n Fransa, mi ttcfiɣ qqaren aɣerrib. Si Ṣaleḥ d aɣerrib, flan d aɣerrib, lɣerba. Akka i s-neqqar di tama-nneɣ At Ɛebbas. Ur ẓriɣ ara anda tudrin nniḍen. Tlata imeslayen i icudden ɣer l'exil, ɣer lɣerba, neɣ inag, daɣen yennejla, rnu-yas ijaḥ. Ala, win inejlan, semḥ-iyi, win inejlan d win iruḥen ur ttɛawed ara d-yuɣal yeǧǧa tawacult-is. Nniɣ-am-d, wigad-agi cudden irkelli, axaṭer lɛebd ulac-it din, amdan ulac-it. Ma ur d-yuɣal ara, akken ijaḥ. Ma d agla ssufɣen-t neɣ d netta yeččan lekwaɣeḍ-is, yeqqers irkelli. Win iban, yennejla ur d-tuɣal ara, dayen, yerra f uqerruy-is, akken qqaren akken. Nekkni neqqar-it, nekkni deg Imceddalen neqqar-it. Ula d nekkni neqqar yennejla, amjaḥ d win tewwi lɣerba ur d-yuɣal ara akk ar taddart-is. Nekkni ala, nekkni imawlan-nneɣ ruḥen, meɛna ttasen-d tikkelt deg useggas, ttasen-d akka i d-nekker, yettas-d tikkelt deg useggas i ten-nẓer. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Sekreɣ-d aqerru-is, yeɛni, s ṛṛeḥma. Win yesɛan asteqsi? Tamedyazt kan, ruḥ xedmeɣ akk. Suref-iyi. Ad d-iniɣ tanemmirt i isefra-agi-nni igerrzen aṭas, aṭas, aṭas. Amgad-nni i ɣ-d-iḥuzan akkagi. Tanemmirt. Akka kem-steqsiɣ, ad ǧǧeɣ cwiya deg isefra, ma temmeslayeḍ-d ɣef umezruy-agi, waqila n taddart-im, n jeddi-m, uqbel. Ma ẓriɣ tenniḍ-d yeǧǧa-d jeddi, ma ẓriɣ yeǧǧa-d yiwet tektabt neɣ tiktabin akken i tesserɣ-it Fransa. Akka i d-ḥekku ɛemti. Akka i d-ḥekku. Ma ẓriɣ, ma yella yenna-yam-d yebɣa ad kem-id-iseqsi yiwen, d aberrani, am ayɣer i ten-tesserɣ? D acu i d ssebba imi ten-tesserɣem, c'est que dérangé. Ur ẓriɣ ara Iṛumiyen. Ayɣer spécialement ruḥen ar tektabin? Xaṭer taqsiṭ am tagi teḍra ay d nniḍen. Teḍra ay d nniḍen, waqila di l'Égypte, amek akken teḍra ay d nniḍen. Bibliothèque d'Alexandrie. D'Alexandrie. Carthage a été brûlée par les Romains. Carthage a été brûlée. Atan yefka-d. Ayɣer? La bibliothèque nationale. Kan akka i d-ḥekku. Wacu d ssebba? Surtout d ssebba. Ɛemti-agi tesɛa la mémoire tameqqrant, tḥekku-yaɣ-d d acu i yeḍran zik. Tḥekku-d, akkagi ttcfiɣ kan, akkagi tḥekku-d belli lejdud-nneɣ ǧǧan-d tiktabin, ttarun zik zik, ǧǧan-d tiktabin, ǧǧan-d acbayli n tektabin, meɛna ssekkren-t, sserɣen-t kan akken s ucbayli-nni i sserɣen, annect-agi ur d-tenni ara nettat ayɣer neɣ ur teẓri ara, mi nekkini zemreɣ ad ak-d-iniɣ Iṛumiyen faqen, faqen, amek ara faqen i kra yellan. Llan wid ixeddmen des informations, ɣran taqbaylit bac akken ad ẓren d acu i iḍerrun deg tudrin. Faqen mliḥ, mliḥ. Ẓran, nutni ẓran i wacu ten-sserɣen, bac ur d-yettegray ara umezruy, ur d-yettegray ara later. F ayagi sserɣen tiktabin. Nekk wagi d ṛṛay-iw, d tayri, wagi ttwaliɣ timsal, mi nettat yeɛni ur d-terri ara, tḥekku-d kan akka ɣef lgirra, tecfa-d ɣef lgirra, tecfa-d ɣef temsalt-agi. Teḥka-yi-d daɣen ɣef yiwet temsalt, ad ken-id-sseḍseɣ cwiṭ daɣen, mačči d isefra kan neɣ d tamedyazt kan. Tḥekku-d zik, tenna-k, baba-s nettat yakan d argaz, netta i d ameqqran di twacult, zdat zik-nni, teẓriḍ mi ara xeddmen, xeddmen axxam ameqqran, ur ferrqen ara, netta i d ameqqran ɣef atmaten-is, rrezq deg uxxam, ayen sɛan irkelli, yettɣimi ar umeqqran, sɛan qqaren-as asenduq At Ɛebla. Ur ẓriɣ ara ma d win n Ottoman, n Iṭerkiyen, neɣ d wagi n At Ɛebla-agi ansi d-yekka. D asenduq deg usɣar, ar tura mazal yella ɣur-neɣ. Deg usɣar meqqer, dinna i yettarra jeddi-agi, baba-s-agi n ɛemti, yettarra akk ayen yesɛa. Zik sɛan aṭas n lfeṭṭa. D atmaten xeddmen jmiɛ, i netta umi ttaken, ɛellen-as leqder meqqer, netta kullec ɣur-s i yettrusu. Kker tḥekku-d ɛemti-agi f yemma-s. Yemma-s iɣurr-itt akken qqaren akken cciṭan, teḍmeɛ. Imi ulac argaz-is, teldi-yas asenduq-nni, ma d tasarut-is terfed neɣ akken i t-xeddmen zik, ma ttcuddun. Ur zmireɣ ara ad k-d-rreɣ annect-agi. Terfed kra n twiztin-nni n lfeṭṭa, kra n lfeṭṭa-nni, ad teɛdel, tenna-yas ad ɛelleɣ azrar neɣ d tabagust neɣ yelli-s. Yelli-s, yemma-s-agi, isem-is Ɛicuc. Aruḥ terfed, netta yekcem-d, yeqqim, yekker yessemɛiraw-d umcic. Zdaxel usenduq-nni i d-yessemɛiraw. Netta ifaq, netta yella d uḥric, mačči d lɛebd iḥercen, mačči d win ifara. Nettat Tembeddal ṣṣura-s, ur tufi amek ara texdem. D acu i d amcic-agi i d-yesmiɛriwen akka ar daxel usenduq n lfeṭṭa akked wayen sɛan d trika ar daxel-nni. Yekker idewwer-d ɣur-s, ixdem-as akka: Ɛicuc, amcic, akken yekcem umcic ad d-yeffeɣ. Akken yekcem umcic ar usenduq ad d-yeffeɣ, ayen i d-yeffɣen deg usenduq ad yuɣal, amcic ad d-yeffeɣ. Seg wass-nni teggra-d ar ɣur-neɣ tawacult-nneɣ, ur tettmaṣṣaḍ ara lamana deg watmaten neɣ kra, qqaren-as d imḥebbes, ur tettmaṣṣaḍ ara kra yellan deg watmaten neɣ n taddart neɣ n kulci yettɣimi deg umkan. Seg waɛun-t-id kan ken-sseḍseɣ cwiṭ, Ɛicuc, amcic akken yekcem umcic ad d-yeffeɣ, mel-iyi-d acu yewwi amcic ar usenduq. Yeqqim din yesmiɛriw-d. Akka truḥ terra lamana, tessufeɣ-d amcic, ad d-tfuk teqsiḍt. Yella, ruḥ. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Ad ɛeggḍeɣ ṣṣut-iw neɣ ad beddeɣ? Aseqsi amezwaru, bɣiɣ ad ẓreɣ arraw-im ma tettaruḍ i s-k-seqsayen-kem-id a yemma, d acu txeddmeḍ, d acu txeddmeḍ akka, i s-k-tessiyiḍ, teḍsiḍ? I s-k-tessiyiḍ ad sen-tesfehmeḍ d acu i tkettbeḍ, ad sen-tefkeḍ, ayɣer, ad sen-tesfehmeḍ ayɣer i tkettbeḍ, bac ahat s wazekka ad tebɛen abrid-im. Aseqsi-inu wis sin, puisque tebdiḍ akka tkettbeḍ isefra ɣef tektubt, est-ce que tessiyaḍ yiwen wass ad tjemɛeḍ akk isefra n tlawin n taddart-im, widak akk n yemma-m, bac au moins ad qqimen i ṣṣḥab uzekka? Tanemmirt-im ɣef useqsi-inem amezwaru i d-testeqsaḍ ɣef warraw-iw. Tazwara, axxam-nneɣ nekkni, am akken ad d-tiniḍ d axxam ssnen-aɣ, wid i ɣ-issnen ssnen-aɣ, d axxam meḥsub qqaren-aɣ axxam inaẓuren, mačči d acekkar neɣ d baba-tsen, axaṭer yekkat la guitare, yettɣenni, yettawi-ten-id, cennun yid-s deg uxxam, nekk cennuɣ daɣen deg mi yella di tmurt, axaṭer baba-s daɣen yella akkenni akked twacult-nsen, ḥemmlen taẓuri, ɣas akka mačči d inaẓuren imeqqranen, meɛna ḥemmlen taẓuri, cennun. Yettma axxam-nneɣ, arraw-iw nekkini kkren-d ɣef annect-a, nnumen annect-a. Axxam n At Wawal. Nnumen annect-agi. Ma steqsayen-iyi-d, ur yi-d-steqsayen ara, mi ttawiɣ-ten ar l'association, ssefhameɣ-asen, l'association Bina Kawac, ssefhameɣ-asen, ssefhameɣ-asen akk amezruy-nneɣ, mi mecṭuḥ-agi ggaren tamawt, sellen tagi tura, seld iḍelli kan, seld iḍelli truḥ ar lakul, xedmen les présentations, kul yiwen d acu i d-ihegga, nettat thegga-d taktubt, xedmen-as-d isem-is Narǧes Ukil, auteur, zwina atan texdem-d tura-d taktubt. Tettɛanad. Nekk ḥemmleɣ ad aruɣ, teẓra yemma-s tettaru. Tettaru, tḥemmel idlisen daɣen-nni. Ṣafi. Tura-d taktubt, 2 iseggasen deg leɛmer-is. Aya d acu s trumit, xaṭer likul i yeqqar tarumit akked teglizit, s trumit, tɛell-d akkit yemma deg tkuzint tessewway, tebda-d akkit, tɛell-asen-d le sujet, d taktabt. Xedmet les pages, d wagi la présentation-ines. Tagi d tamezwarut. Tis tnin, sɛiɣ yiwen ur iḥemmel ara akk annect-agi. Ɛerḍeɣ ad t-greɣ ɣer likul ad iɣer tamaziɣt. Xaṭer nekkni kan arraw-iw llan qqaren tamaziɣt. Qqaren likul-agi n Ottawa tamaziɣt. Yiwen ur iḥemmel ara akk annect-agi. Yeqqar nekk a yemma ad ffɣeɣ d acuriji. Nekk ad ffɣeɣ d acuriji, xḍiɣ-awen. I d-yeqqar. 11 n sna di leɛmer-is, yextar déjà d acu ara d-yeffeɣ. Yeqqar nekk ad ffɣeɣ d acuriji, beɛdet-iyi. Xaṭer qqareɣ-as yak awi. Bɣiɣ xaṭer ad yeddu, ad yecnu d warrac deg uɣerbaz n lakul. Xaṭer xedmeɣ asmi yella Racid Begnan dinna, 6 iseggasen i qqimeɣ akk slemdeɣ akk arrac-agi, necna-d akka argaz-iw, yettɛawan-aɣ-d akka s la guitare, nesseḥfaḍ-asen akka tuɣac. Wayeḍ, ma d winna n 16 n sna di leɛmer-is, winna iḥemmel. Winna yecba-d ar ɣur-neɣ nekk d baba-s. Iḥemmel. Winna yecna d Yidir. Yecna d Ferḥat, tinna, ameddakel. Ameddakel. Sɛiɣ yiwen umeddakel, am netta ur ufiɣ ara, ar ass-agi iḥfeḍ-itt, yecnu-tt-id d baba-s. Yal akkagi, ussan n usteɛfu, ad yeddem tagiṭart-is, ad s-d-iɣer, ad cnun, tagi tḥemmel. Sɛiɣ yiwen-nni, le chirurgien, monsieur le chirurgien, yesɣara, win, nniɣ-as ur k-ḥerṣeɣ ara mmi, nniɣ-as, nekkni nemla-yak, nemla-yak kra yellan, nemla-yak, Wagi d lextyar-ik akken tebɣuḍ. Meɛna ihedder taqbaylit meqlubi. Meɛna taqbaylit heddren. Nekkini ad d-kecmen warraw-iw deg tewwurt ar uxxam, ulac ad d-hedren s tutlayt nniḍen ur sen-ttarraɣ ara. S baba-tsen s nekk, ur d-nettarra ara. D taqbaylit. Ad nerr, ad nerr. Daɣen sɛiɣ s wacu, sɛiɣ s wacu ad ten-id-ṭṭfeɣ warraw-iw daɣen ar teqbaylit. Asegwi daɣen, ḥader ad tenwum asegwi n Leqbayel d lɛali-t mliḥ. S usegwi daɣen ṭṭfeɣ-ten-id, ṭṭfeɣ-ten-id warraw-iw, ṭṭfeɣ-ten-id mliḥ mliḥ, heddren taqbaylit, ḥemmlen lmakla taqbaylit akked wayen yeɛnan taqbaylit. S usegwi daɣen ṭṭfeɣ-ten-id. Ɛelleɣ-asen ccɣel n uɣerda, ɛelleɣ-asen taxfet. Hata uɣrum aquran, ḥemmlem aɣrum, hata. Ad thedreḍ aɣrum, ad thedreḍ ulac la hamburger, la walu. Ttuɣ ur d-wwiɣ ara yiwen, xedmeɣ-t akka f arrac-agi, iserwula ttɛluluqen. Yiwwas kan yusa-yi-d mmi bla tabagust, aserwal-is akkagi, yebda-yi-d akkit, nniɣ-as, yah, ṣafi usiɣ-d ar Kanada, nniɣ-as ad i tuɣaleḍ akkagi. Ṣafi annect-agi akk wteɣ-t-id, akkenni bac akken ay d-taseḍ s userwal yettɛluluq, din i d-wwiɣ fell-as, nniɣ-as iserwula ttɛluluqen, ad rnuɣ ad kemmleɣ, maɛlic. Awi-t-id. Ikiluḍen ad ttbanen, lukan anda qwan yergazen, taɛekkazt d ṛemman tari di sannu. Dagi s t-id-wwiɣ seg wass-nni ur iɛawed ad yels. Nniɣ-as lukan ad d-awiɣ, tura ad d-awiɣ jdid. Nniɣ-as ad d-awiɣ jdid. Xaṭer ma fayagi fi d-usiɣ ɣer Kanada, ma usiɣ-d ɣef lǧal ay tḥefḍeḍ aserwal ad yettɛluluq. Nniɣ-as nekkni d Leqbayel, ur nettlusu ara llebsa-nneɣ d ibernas, llebsa-nneɣ d taqendurt n Leqbayel, llebsa-nneɣ d sser d lḥerma. Ur ten-ttaǧǧaɣ ara nekkini warraw-iw. Ur ten-ttaǧǧaɣ ara. Ad refden ayen yelhan. Qqareɣ-as nusa-d ar tmurt-agi ad nerfed ayen yelhan. Ayen yelhan di tmurt-agi ad t-nerfed, ayen nniḍen ad t-neǧǧ umkan-is. Nesɛa ayla-nneɣ, ad nesqedec ayla-nneɣ, ad nessexdem ayla-nneɣ. Ma d tamusni d ṣṣeḥ, l'organisation d ṣṣeḥ, akked tlufa nniḍen d ṣṣeḥ, ad nerfed. Ma d ayen nniḍen fiḥel. Fiḥel, ad qqimen kan ar imukan-nsen. Ha-t-aya, tanemmirt-nwen. Ssarameɣ ur sṭuqteɣ ara fell-awen ameslay. Azul, amek ad testeqsiḍ? Kečč kan i d-iǧaweb. Acimi ara kfus ara yal meslay? Mazal wis sin. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt ad tt-id-ǧawbeɣ. Tanemmirt-im imi i yi-d-testeqsaḍ ɣef annect-a. Nekkni kan, taddart-nneɣ tettwassen akk s wannect-agi, tesɛa agerruj. Yakan, ur furṣeɣ ara tagnit imi llant ɛmumti-agi mmutent. D ayen i t-sḥassfeɣ deg lweqt-nni, ur sent-neṭṭif ara les vidéos ad neṭṭef, ameɛna mazal tella yemma-s tedder, axaṭer d yelli-s taddart-iw daɣen-nni, tesɛa aṭas, aṭas n ugerruj i yellan seg-s. Aṭas i lemdeɣ daɣen fell-as, sɛiɣ tajmilt. Xemmeɣ akkagi, ma tusa-d ɣer dagi deg lehdi lehna aseggas-agi-nneɣ, ad d-tas, ad as-nexdem, ma bɣan la télévision-nneɣ, ad tawi aṭas i tesɛa, même f lgirra-nni, amek i tettruḥ nettat d taqrurt tamecṭuḥt, truḥ almi d, xaṭer gma-s yella yesɛa xali-k. Ɣef wannect-agi bɣiɣ ad d-hedreɣ le témoignage f lgirra, aṭas tameṭṭut, yeɛni, yesɛan lkuraǧ aṭas, aṭas, u tesɛa d acu ara d-tini, tesɛa la mémoire-is teqwa, tecfa-d aṭas, même ddwawi, adawi n tmurt n Leqbayel. Mačči d agerruj, mačči d acekkaṛ ad tt-id-cekkreɣ, aṭas i lemdeɣ fell-as d yemma-s deg urgaz-iw, d agerruj, ad farṣeɣ ma ddem tedder, ad as-neɛdel, ad s-neɛdel, ad ɣ-d-tefk le témoignage-is, ad t-neṭṭef d aṭas i tesɛa n Voilà, nekkini d acu i bɣiɣ, puisque tebdiḍ tura tketbeḍ, ma tzemreḍ ad, voilà, ad taruḍ bac ad qqimen, Ad ɛerḍeɣ, ad ɛerḍeɣ. Yeɛni, d aseqsi. D lweqt ur sɛiɣ ara, nettruḥu, teẓram akk iɣriben, nettruḥu drus deg ussan kan i nettawi d ixeddamen akk drus. Mais ad ɛerḍeɣ, mi ara d-asent, yeɛni aṭas, ad as-nexdem deg lehna, ad as-nexdem, ad d-tefk le témoignage-is, aṭas, aṭas i tesɛa ad aɣ-t-id-tini. Tanemmirt. Kan asteqsi-inu ɣef tira i turiḍ akka, ma yella tessewjdeḍ kra n udlis. Ẓriɣ, akken teẓram, win yettarun, tin yettarun, ad ixemmem, ad yaru, ansi ara d-yawi idrimen s wacu ara d-yessufeɣ. Ẓriɣ belli taktibt i texdem akka d idrimen si lǧib-is i ten-tessufeɣ. Lemmer d tamurt i ileḥḥun, Iḍarren-is ilaq win yettarun ad yaru kan. Atan acḥal tura si lǧib-is i ten-d-tessufeɣ. Annect-a yettruẓu ciṭuḥ i umeskar meskin, ma yebɣa ad yernu ad yaru. Mi ara d-iṭil daɣen lǧib-is ar tedrimt ulac, yessefcal. Enfin, tura ad meslayeɣ ɣef teẓrigin yakan, mi d-tessufɣeḍ, wacu uguren i tufiḍ? Aseqsi wis sin, ma yella kra i d-tessewjdeḍ akka? Aseqsi-inek amezwaru, ur tteffreɣ ara fell-ak, asmi i t-uriɣ, uriɣ-t ɣef yidles-iw. Ur d-xemmemeɣ ara akk belli ad ssufɣeɣ idrimen, neɣ ad d-skecmeɣ idrimen, neɣ ur ẓriɣ ara akk, d'ailleurs, le domaine-agi i yetteddu. Nekk ḥemmleɣ taqbaylit, sɛiɣ nnif ɣef teqbaylit, bɣiɣ ad t-id-ssufɣeɣ, ad yeqqim i warraw-iw d'abord, tamezwarut, i wid iḥemmlen tamedyazt, wid iḥemmlen taqbaylit ad t-ɣren. Sennig waya, ur d-greɣ kra deg uqerruy-iw. Asmi newweḍ amek ad t-id-nessufeɣ, Mass Racid Ulebsir, d ayla-nneɣ, yefka-yaɣ-t yeɛni lḥal. Yesɛa l'édition-agi, asmi d-yusa deg Ottawa, neqqim nehder akka, usan-d s axxam-iw. Nehder akka ɣef annect-agi, nniɣ-as ihi nekkini ḥemmleɣ ttaruɣ. Encouragé, yenna-k d ayen lɛali, yenna-k i wacu, yenna-k d ayen lɛali, aru-d, aql-i dagi ad am-d-ssufɣeɣ. Ur sɛiɣ ara uguren, ur sɛiɣ ara uguren, yessufeɣ-it-id, yexdem ccɣel yelhan, fkiɣ-as kan tira-inu, ceggɛeɣ-as-tt, netta i ixedmen. Netta i s-ixedmen la traduction en français, lui-même i s-ixdem. Ur sɛiɣ ara, ad s-iniɣ tanemmirt-ik ma yesli, ma yeẓra asarag-agi, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef wayen i txedmeḍ akkagi. Ma d tamsalt n wedrim, adrim nekkni i t-ixellṣen. Nekkni i t-ixellṣen. Tura ma yelḥa, ẓriɣ nekkini, ẓriɣ belli adlis ur iteddu ara, medden ur qqaren ara tura. Ẓriɣ annect-agi, meɛna nekk xemmemeɣ-t akken ad d-yeffeɣ, ad d-yeqqim d ameslay n teqbaylit, ad d-yeqqim i yineggura. Tayagi i t-xedmeɣ. Ur t-xdimeɣ ara f ay d-iga adrim neɣ akk tilufa-agi nniḍen akk, ǧǧiɣ-tent di lǧiha. Ma d acu i d-ssewjadeɣ? Ssewjadeɣ-d, bɣiɣ ad aruɣ ungal. Bɣiɣ ad aruɣ ungal. Ad t-id-aruɣ di lehna neɣ tullisin akka, tullisin d ayen akk i sɛiɣ akk d ayen i d-ḥekkun akka, ama d ɛmumti, ama d lejdud, ama ayen yellan akka akk, bɣiɣ ad t-ɛelleɣ d tullisin, ad d-yeffeɣ deg lehna. Bɣiɣ daɣen ad xedmeɣ lḥaǧa i warrac imecṭaḥ. Wagi d iswi-inu. Kama d tizlatin timecṭuḥin, timecṭuḥin i warrac imecṭaḥ, tizlatin sɛiɣ, uriɣ yakan aṭas i uriɣ tizlatin. Uriɣ-tent s l'anglais, rniɣ-tent s teqbaylit. Lukan ad afeɣ ad tent-id-ssufɣeɣ i warrac-nneɣ, nekk ḥemmleɣ agrud-nsen d ṣṣeḥ, mi yekker-d s teqbaylit, lxir-nneɣ. D tantririt i d-rriɣ ɣef usteqsi. Tanemmirt-im. Aya Farid. Azul. Di tazwara tanemmirt, tanemmirt aṭas ɣef isefra i ɣ-d-tefkiḍ, ɣef temlilit n wass-a, daɣen tanemmirt i Isekkilen, d Ḥasan, d wid akk yellan dagini. Tanemmirt axaṭer nunag ar tmurt, aṭas, ahat ismekta, neɣ nemmekta-d aṭas tugniwin icebḥen, i tesserseḍ awalen icebḥen aṭas fell-asen. Nekkini ur ẓriɣ ara ma ad tili d tamawt neɣ d aseqsi, neɣ ad tt-nerr d tamawt d useqsi. Akken i k-ihwa. Ad tt-id-kmaṣiɣ s wayen akken i d-tenna Ǧamila, ɛerḍeɣ ahat ad d-rreɣ fell-as, meɛna ur ẓriɣ ara ma i ṣṣwab i lliɣ neɣ xaṭi. Ɛla ḥsab n wamek ttwaliɣ nekkini, timɣarin n zik ayɣer heddrent, yettas-d iserreḥ mliḥ wawal-nsent, axaṭer sɛant anagraw isnerniyen n tiktiwin, un système de pensée, imyarad ɣef win-nneɣ. Nekkni anagraw-nneɣ imyarad aṭas ɣef lejdud-nneɣ, ɣef i ɣ-d-izwaren. D tidet. Ad d-ṭṭfeḍ nekkini, ttxemmimeɣ s tefransist, s teglizit, ahat s tiyiḍ nniḍen, iwɛer-iyi mliḥ mliḥ melmi heddreɣ akked setti, ad ssawḍeɣ azen-inu i nettat, neɣ amek akken i t-bɣiɣ i nettat. Daɣen nekkini, yettiwɛer-iyi tikwal ad ṭṭfeɣ akk ayen akken tebɣa ad yi-d-tini. Ahat nekkni, amek ara d-iniɣ, amzun akken rran-d zzerb, neɣ d nekkni i yerran zzerb ilmend n tutlayin, neɣ usnerni n tektiwin n wiyeḍ i nekkni. D acu ahat d ṛṛay-im, neɣ d ṛṛay-nwen akk amek tellam dagini, ɣef waya. Tanemmirt. Asteqsi-inek-agi ɣezzif s wazal-is. Ilaq tikkelt nniḍen d kečč ara d-awleɣ. Acu ara k-d-iniɣ? Wagi, atan rriɣ-as-d i Ǧamila, rriɣ-as-d ɣef wannect-agi. Yella kra d zzux, llan wid iḥemmlen ad zuxxen. Yessen taṛumit, yessen taglizit, yessen taɛrabt. Zik d taɛrabt, ttruḥun ar temdinin, ttruḥun heddren taɛrabt. Yella kra d zzux. D'abord, llan kra ttzuxxun s tmeslayin nniḍen, wigad nniḍen. Ḥeqren, ḥeqren tameslayt-nneɣ. Ɣur-sen ḥeqren-tt, ladɣa ur ẓrin ara belli tameslayt-nneɣ d tin i d lsas, d tin i d agerruj, d tin i d kulci. Llan wid akka, llan wid Allah ɣaleb. Yum, deg leɛnaya-k, mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, tilawin msakit deg uxxam i llant di tmurt-nneɣ, ad tceɛleḍ tilivizyu, ad tceɛleḍ tilivizyu, ad tettafeḍ ala taɛrabt i yesṭebṭuben din, i yesqerbuben. Nekk akka i ttwaliɣ tamuɣli-inu. Ma d win ifaqen ifaq, ma d wayeḍ yewwi-t uḥemmal, yewwi-yaɣ uḥemmal, yewwi-yaɣ. Ur sɛiɣ i d-yeggran. Hedreɣ-d yakan fell-as. Le débat, wagi ilaq-as le débat akk weḥd-s, ilaq-as tadwilt iman-is bac ad nehder ɣef wannect-agi. Ɣef tutlayt-nneɣ, amek i tettruḥu ciṭ, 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 ciṭ. Aql-aɣ ciṭ kan akka, ur nesɛa, d cwiṭ kan akka i d-yeggran seg-s, nesɛa zzher, aql-aɣ nufa-tt-id nettmeslay-itt. Wanag lukan ad netbeɛ akk wigad-agi, iḍer uxeṣṣar di tmurt n Leqbayel. Ssarameɣ rriɣ-d ɣef tririt-ik, d ayagi sɛiɣ ad t-id-rreɣ. Nekk ɣur-i ttwaliɣ, llan wid ur faqen ara, llan wid d zzux, llan wid, Allah ɣaleb, d ayen i d-ufan zdat-sen, ur d-ufin ara ayen nniḍen, war ten-isfaqen, neɣ d ayen i d-ufan zdat-sen, ufan-d di tilivizyu, neɣ xedmen-as. Tameslayt-nneɣ ur tt-neɣɣar ara deg iɣerbazen. Asmi nekcem ar lakul, ar uɣerbaz, ɣef 6 snin di leɛmer-nneɣ, semmren-aɣ l'alif deg uqerru. Yezleg. Le A B aussi, hein. Yezleg. Et ainsi de suite, le A B yusa-d di la troisième année. Donc, ma nettmeslay s teqbaylit, nekkni s wiki d-yunagen, s wiki d-iɛeddan deg iɣerbazen, di lakulat, on réfléchit beaucoup plus simplement en anglais ou en français. Puis après, on traduit dans notre langue maternelle. Mais setti, yemma, elle ne traduit pas. Elle réfléchit en kabyle, elle parle en kabyle. Qbel ad iruḥ kan, nekkini jida ihi tettmeslay tafransist. Teɣra ar imrabḍen irumyen. Nekkni nesɛa timɣarin yeɣran ar imrabḍen irumyen. Tettmeslay, tesseḥfeḍ-aɣ. Frère Jacques-agi, ɣur-s i t-ḥefḍeɣ. Ad t-id-tettɣenni mi lliɣ meẓẓiyeɣ. Jida, tettɛelleq Rebbi, temmut ɣas akka ssna-agi iɛeddan. Ayagi bɣiɣ ad s-d-iniɣ. Tura, kul d ameslay, ɣas nekk tura ttaruɣ s teqbaylit, ma sexlaḍeɣ imeslayen, ur nezmir ara, ur nessexlaḍ ara. Tettwassen, Nida Racid, la loi 101 ay d-isan dagi au Québec, pour la langue, la loi 101 ay d-isan da, yenna-k tella di tmurt n Leqbayel, ad d-taweḍ d acu-tt? Tenna-k timasurin mi ruḥ, ma ruḥent ar tmasurin, des sœurs blanches. Akka, akka. Imi ur tettamnem ara ma yella nniɣ-awen-d. Ur tettamneḍ ara ma yella nniɣ-awen-d, ttmeslayent taqbaylit. Yiwet mi temmut, temmut neḥḍer dinna, dagi di Montréal, sɛeddan-d yiwet taɣect s teqbaylit tcennu ɣef Meryem. Ɣileɣ wacu terbaɛt-agi n ccna i icennun akkagi, tenna-yi-d nettat. Tcennu yiwet s teqbaylit, ma d taṛumit nettat. Donc, dagi tesɛiḍ lḥeqq imi d-tenniḍ. Ad t-id-rnuɣ deg wawal-ik, imi d-tuddreḍ timrabḍin, timasurin-agi, qqaren-asent zik timasurin, timsura-agi. Tura ad ak-d-iniɣ, ad k-d-rnuɣ ɣef wawal-ik. Nekk asmi d-usiɣ deg 2009 ar tmurt-agi, ar Ottawa usiɣ, andi i nekra kan akka ur neẓri, ur nessin tamdint ur neẓri. Nruḥ ad nekru axxam, kriɣ axxam zdat uxxam n tmasurin. Ur ẓriɣ ma d Ṛebbi yewwin ɣer din neɣ d acu. Zdat-sent, un pas. Ad greɣ asurif, aql-i ɣer ɣur-sent. Ad d-ḥkuɣ cwiṭ fell-asent, ma ur iruḥ ara lḥal neɣ ma tebɣam. Yufa-tt-id la batterie si la Chine, la sœur-agi, tin i yettkumandin axxam-agi n tmasurin-agi, qqaren-as Sœur Claudette Lapalme. Nettat akk i ten-yettkumandin. Deg lweqt-nni txeddem, aseggas iɛeddan i teffeɣ la retraite, teɛya, ɛawden-d tayeḍ. Ihi, nekkni azekka-nni newweḍ-d, nsers lqecc-nneɣ, ṣṣbeḥ-nni yekker-d ad iruḥ ad d-yawi ayefki i warrac, yeffeɣ-d, yufa-tt-id din. Yufa-tt-id, la batterie n la Chine, iruḥ iṭal, netta ixeddem akk la mécanique, yeqfez akk, yeẓwer deg leḥwayeǧ-agi, yeldi-as, yenna-as, D la batterie, mais lâché, awi-d ad nbusti, ad tt-nexdem, tewwi-d, ixdem-tt, tefreḥ, tejbed lǧib, tenna-yas ad k-d-fkeɣ acḥal, 40 neɣ 50, yenna-yas xaṭi, yenna-yas nekkini xedmeɣ-tt kan akka, ruḥ ad isahel Rebbi, netta d win i d axxam-nni, jebden-d tamusni. Tenna-yas nekkini ass-agi d-wwḍeɣ, dagi kriɣ, ṣṣbeḥ-agi aql-i tedduɣ ad d-awiɣ. Akka tger-it ar daxel lbiru, tefka-yas-d lqahwa, testeṛḥeb s-yes. Seg wass-nni, d nekkni yid-sen, leɛmer wexxreɣ ɣef uxxam-nni. Ɣas d les chrétiens, ameɛna ayen i d-lemdeɣ, ḥesbent-iyi am yelli-s i yi-teḥseb. Ayen i d-lemdeɣ deg 2009 ar ass-a, dinna, d wayen ẓriɣ, atan mačči d ayen ara k-d-ḥkuɣ akk. Ilaq-as tadwilt iman-is, tmasurin-agi, ɣef lxir i xeddment neɣ. Tamɣart-agi, Cécilia, teqqar, uqbel ad temmet, ẓriɣ acu i d-tenna, uqbel ad temmet, tettwassen, tenna-yi-d a Racid, la loi 101 ayagi sɛan dagi au Québec pour la langue française, la loi 101 ayagi sɛan da, yenna-k tella di tmurt n Leqbayel, ad d-taweḍ d acu-tt? Tenna-k timasurin mi ruḥent ar tmurt, la première condition, i teqqar les pères blancs, ilaq ad tmeslayem taqbaylit. Ilaq ad tmeslayem akka, tenna-k, tameslayt imawlan, tusam-d ɣer da, ilaq ad tmeslayem taksi de salle blanche. Uqbel ad temmet, ẓer acu i d-tenna, ur ttamneḍ ara. Ḥemmlent, tenna-yi-d a Racid, ilaq ad yi-d-tawiḍ les gens wagi la communauté-agi-nwen kabyle, bɣiɣ ad ten-waliɣ, amzun teẓra truḥ. 3 ssmanat mbeɛd sawlen-d, nruḥ, wwiɣ-as-d lɛibad-nni akk, la communauté kabyle, llan deg, nefka-yas même llebsa, ad tefreḥ. Aba 3 ssmanat après, pst, temmut meskint, truḥ, neḥḍer i la cérémonie-nni-ines incroyable. Tagi c'est une sœur. Ihi, ad t-id-rnuɣ deg wawal-ik, ḥemmlen idles-nneɣ. Nekkini s timmad-iw ɛerḍent-iyi-d, wwiɣ-d isefra ɣer ɣur-sen, d acu xedmeɣ-as la traduction en français, rniɣ cniɣ-asent-id, mačči d taɣect-iw, d taɣect n Ṭawes Ɛemruc, tinna Mari, a Mari, yal ma tedduḍ ad nruḥ. Ar ass-agi mazal ttḥellilent, qqarent, iyyan, ad aɣ-d, ugint ad ttunt wass-nni, ḥemmlent idles-nneɣ. Ar ass-agi qqarent, ihi, ad kem-id-neɛreḍ, ad d-tuɣaleḍ, war d aɣ-d-tecnuḍ, war d aɣ-d-tawiḍ isefra. Normalement, janvier-agi i la yettheggint, wagi rniɣ-t-id ɣef wawal-ik imi d-tuddreḍ akka timrabḍin iṛumyen. Tagrat n 6-4, ad sen-nini tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i weltma-tneɣ Ṣaliḥa, Sira, d amawal i ɣ-d-tewwi daɣen s tmeslayt rnu tira. Dɣa, ad wen-nini daɣen kunwi tanemmirt tameqqrant. Atan d acu i ixeddem isekkilen, aql-aɣ nejmeɛ-iken, nesqerdec. Akka ara telḥu teqbaylit ɣer zdat. Ilaq ad yili uskasi, ad yili isteqsiyen, ɣas nemxalaf deg tmuɣliwin. D acu iswi d yiwen, ad nerr taqbaylit-nneɣ d tussnant. Tanemmirt-nwen.